Diolch Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser iddofol tywallt y lan ysbryd arno. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na banau drws nesaf yn y neuad. Fydd hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Ni'n cynnal cwrgweddi misol ar y trydydd nos Iau o bob mis. Ac hefyd, gael eich atgoffa chi yn agosau nawr fe fydd na noson o garole, rhagfyr y 5, nos Iau cyntaf mis. Mae digon o'r ein i gael, felly croeso chi gymryd rhain a gwahodd pobl i ddod, pobl sy'n siarad Cymraeg neu ddim, a na gyfeithiad hefyd ac yn gobeithio fe fydd yn fyw ar y we hefyd. Felly, nos Iau cyntaf mis Rhagfyr, fe fydd yna noson o garolau yma yn y capel. Mae gen i gan i tra'r ein heistedd emyn rhif 730. Tydi sydd deilwng oll o'm can fy nghreuwr mawr am Duw. 730. Darlleniad o'r Efengyl yn ôl Mathew, y 8fed benod, Mathew penod 8. Dwi'n dechrau darllen yn y 5ed adnod. Mathew 8 adnod 5.
Ac wedi dyfod yr Iesu mewn I Gapernaum, daeth ato ganwriad gan ddeisyfu arno a dywedyd arglwydd y mae fy ngwas yn gorwedd gartref yn glaf o'r parlus ac mewn poen ddirfawr. Yr Iesu ddywedodd wrtho, mi a ddeiaf ac a Iachau ef. Yr cynwriad atebodd ac ddywedodd, arglwydd nid ydw I fi deilwng I ddyfod ohonot dan fy nghronglwyd, eithir yn unig dywed y gair am gwas a iacheir. Cynnes dyn y dwyfinnau dan awdurdod a chenifilwyr danaf a dywedaf wrth hwn cerdda ac efe ac wrth arall tyred ac efe a ddaw, ac wrth fy ngwas gwna hyn ac efe a'i gwna. Ar Iesu pan glybu ar y feddodd ac y ddywedodd wrth y rhai oedd yn canlyn, yn wir meddaf I chwi, ni chefais gymaint ffydd na ddo yn yr Israel. Ac yr ydw yn dywedyd I chwi y daw llawer o'r dwyrain a'r gorllewin ac eisteddant gydag Abraham ac Isaac a Jacob yn heyrnas nefoedd, ond plant y deyrnas a deflir i'r tywyllwch eithaf, yno bydd wylofain a'r hincian danedd. A dywedodd yr Iesu wrth y cynwriad, dos ymaith, ac megis y credaist bydded I ti a'i was a Iachawyd yn yr awr honno. A phan daeth yr Iesu I Pedr efe a welodd ei chwegr ef yn gorwedd ac yn glaf o'r cryd ac efe a gyffyrddodd a'i llaw hi a'r cryd a'i gydawodd hi a hi a gododd ac a wasanaethodd arnynt ac wedi ei hwyrhau hi hwy a ddygasant ato lawer o rai cythreilig ac efe fwriodd allan o'r ysbrydion a'i air ac a Iachawdd yr holl gleifion. Fel y cyflawnyd yr hyn a ddywedasid trwy Eseias y proffwyd, gan ddywedyd efe a gymerodd ein gwendid ni ac a ddig ein clefydau. Bydde bendith Duw ar ei air, sanctau Dduw. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist ac I ni yn diolch mae dyma'r unig ffordd y mae yn bosib I ni ddod o'th flaen di. I ni'n diolch I ti bod yna ffordd wedi ei hagor, bod modd I ni ddod fel pechaduriaid, ond fel pechaduriaid sydd wedi maddau, wedi golchi yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni'n gwybod o Dduw bod na groeso, bod gwrandawiad, dy fod yn ein gwahodd ni ddod at y gorseddfaint o ras, gan dy fod ti yn Dduw sydd yn llawn gras, yn Dduw sydd yn hir am aros. Yr wyt ti'n Dduw sydd wedi darparu y ffordd, wedi trefnu'r ffordd cyn i'r byd cael ei lunio hyd yn oed. Fe wnes ti drefnu ffordd a bydde modd I bechaduriaid cael dy alw yn dad a dod yn mawl a'n deisyfiadau ger dy fron. Ac felly o Dduw wrth I ni weld dy fod yn Dduw sydd gorywch pob dim. Rwy ti gorywch popeth ar y ddeiar yma o Dduw. I ni'n gwybod dim ond dweud y gair sydd yn rhaid I ti wneud ac yma'r rhaid I fyddhau. Ac felly o Dduw I ni'n diolch ein bod yn blant I ti. Ac felly'n gwybod dy fod yn gofalu am dy blant. Rwy ti wedi addo gofalu am dy blant. Ac felly o Dduw, fel dy blant I ni'n gofyn I ti I fod yma mewn fath ffordd a byddwn ni gyd yn gallu tystio. I ni deimlo dy agosatrwydd, I ni deimlo dy bresenoldeb. Dyma yw yr hyn I ni yn dyheu amdano fwy. I deimlo dy bresenoldeb wrth I ni fynd a dod o ddydd I ddydd yn ein cartrefi, yn ein gwaith, wrth I ni fynd yn ein hamser hamdden, wrth I ni ymgynnull yn dy di, yn dyrchafu dy enw yn canu dy glodydd I deimlo dy agosatrwydd, ond o Dduw wrth I ni fod yma ar y sabath. I ni'n gweddio y bydde ti'n gweld yn iawn I fod yma mewn ffordd nad I ni wedi brofi'r blaen. Yr wyt ti wedi dod lawr ar ein glad ni mewn ffordd arbennig dro ar ôl tro. Ond o Dduw I ni yn tristau wrth feddwl yn bellhau sydd wedi digwydd o'th blant ohono ti. I ni wedi troi cefn, I ni wedi troi at ddilliau eraill, I ni wedi dod â pethau eraill I mewn I addoliad a smalio mai dyna yw gwir addoliad. Ac o Dduw I ni'n gallu dod o sil I sil. Ac yn teimlo'n gyffyrddus efallai a maddau ni am hyn, ein bod ni'n gwneud y pethau iawn. Ac eto o Dduw ddim yn poeni rhyw lawer os nad wyt ti yma mewn ffordd sydd yn cynhesu ein cylonau. Gad I ni I fedru dweud dy fod yma yn ein plith, dy fod wedi gweithio ar ein cylonau ni. Gad I ni wybod yr tân yma sydd yn llosgu oddi fewn. Gad I ni deimlo tywalliad y lan ysbryd arno ni yma yn yr oedfa trwy gydol y dydd. Byddwn ni'n gallu dweud roedd y ti yma.
ac fe wnes ti ddod a gweithio yn rymus yn ein plith. Felly o Dduw tyrd, ni'n gweddio bydde di yn gweld yn iawn i weithio unwaith eto yma yn ein plith ni ac yn ein dinas ni, yn ein gwlad ni, ac ar hyd a lled gwledydd y byd. Ni'n gwybod mai dyma yw yr unig ateb. Does dim ateb gan ddyn, ond ni'n gwybod o Dduw dim ond i ti ddod lawr. Mae'r holl sefyllfa yn cael ei thrawsnewid yn syth. Ac felly o Dduw, ni'n cyflwyno'r oedfa hon i'th ofal di. Yr rhai sydd yn bresennol, rhai sydd yn gwrando, o Dduw, rhai fydd yn gwrando. Ni'n gofyn o Dduw bydd na fendydd y bydde di yn dod ac yn dod â chysur yr efengil i eneidiau sydd yn bell ohono ti, a bydde di'n gweld yn iawn i agor eu llygaid nhw sy'n ddall i wirioneddau yr efengil. Ond o Dduw, cyn diwedd yr oedfa, bydden nhw'n dod i weld, yn dod i ddeall, i fynwesu, i bwyso'n llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw tyrd, cadwa ni yn ystod yr oedfa han, cadwa ar un drwg i ffwrdd, diogela ni rhag ymysodiadau'r un drwg. Cadwa ni rhag unrhyw beth fydd yn rwystyr i wir addoliad. Tywallt ysbryd arno, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dych ni gan i Emynau 536, Iesu cyfaill fennaid i gad i'n ffoi i'th fynwes gref. 536 gyn i sefyll i'w chanu.
Mae'n testyn o'r Efengyl nôl Mathew, yr 8fed benod, ac adnodau 14 ac 15. Mathew 8, adnod 14 ac 15. A phan ddaeth yr Iesu I dŷ Pedr, fe a welodd ei chwegr efo'n gorwedd ac yn glaf o'r cryd, ac fe a gyffyrddodd a'i llaw hi, a'r cryd a'i gadawodd hi, ac hi a gododd ac a wasanaethodd arnynt. Nawr, does dim amheuaeth fod presenoldeb Iesu Grist wastad wedi ac wastad yn cael effaith ar y sawl sydd o'i amgylch. A mae hwnna pan oedd e ar y ddaear, a mae hwnna heddiw. Ac dros y canrifoedd, mae presenoldeb Crist yn y cnawd, neu ei presenoldeb trwy nerth yr ysbryd glân yma yn ein plith wastad yn cael effaith rhyw ffordd neu gilydd ar y bobl sydd o'i amgylch. Mae'r benod yma yn bernod sydd yn llawn gwirthiau o'r dechrau i'r diwedd. Ac I ni'n gweld mae'r gwirthiau yma yn effeithiau presenoldeb yr arglwydd, mab Duw yno. Effeithiau nid yn unig ei presenoldeb, ond ei eiriau hefyd sydd yn rhan o'i presenoldeb. Ond am ddiwrnod sydd yn cael ei ddisgrifio yma, mae yn ddiwrnod I ni'n dyheu amdano. Diwrnod fel yr un sydd o'n blaenau ni, dylsyn ni weddio amdano yn ddyddiol, a dylsyn ni weddio yn ein cwrdd gweddi. Mae math yma o ddyddiau Sul fydde dynnu. Byddwn ni'n cael profi. A dim dim ond ar y Sul byddwn ni eisiau dyddiau yma trwyweddau yr wythnos, ond fan hyn, pan mae'r saint wedi ymgynnull gyda'i gilydd ac yn mynd i'r synagog ar y sabath ac yn dod I geisio presenoldeb Duw, mae yna rhywbeth cyffroes ond oes am ddydd yr arglwydd. Wrth gwrs ni'n dymuno ei presenoldeb yn y ffordd yma ar ddyddiau eraill. Ond pan ni'n meddwl am y Sul a cyffro dod I dŷ yr arglwydd a dod i'r capel, mae yna rhywbeth yn does. A dyma beth ni'n dymuno, diwrnod lle gwelir a teimlu'r presenoldeb Crist ymhlith ei bobl yn newid bywydau. Dyna beth ni eisiau gweld, yw enw Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu, I presenoldeb yma wrth I ni ddod mewn. Byddai'r rhain gallu tystio o dros y blynyddoedd wrth I nhw agosau at y capel, cyn dod mewn trwy y drysau, bod yna ymwybyddiaeth o presenoldeb Duw, ac yn gwybod bod yna rhywbeth arbennig ar fi'n digwydd. Ac yna ddod trwy drysau, bod yna rhyw dywelwch, bod yna rhyw ymwybyddiaeth I fod yma'n barod. Mewn ffordd arbennig. Ac yna, wrth i'r canu ddechrau, a'r darlleniadau, a'r gweddio, a'r pregethu. Gellir dweud yma. Yma'r Iesu yma. Dyn ni yn gweddio am fath brofiadau, am fath siliau. Dyna beth I ni eisiau. Dyna beth ni eisiau gweld. Yw bod presenoldeb Crist gyda ni o'r dechrau'r diwedd bron iawn. Ac I fod ei presenoldeb yn cael effaith ar y gynulleidfa, a bod bywydau newid. Dyna beth ni'n dymuno, bod yna rhai digred yn dod mewn I oedfa, a bod y presenoldeb Crist mor real, bod y neges wedi dod trwy nerth yr ysbryd glân a cyffwrdd I wneud nhw, a bod nhw wedi hysgwyd, wedi bywhau falle, neu hyd yn oed yn dod o ffydd, o dywyllwch I oleuni ac o angrydiniaeth I ffydd. Ac yna bod y saint, bod nhw wedi cael eu siglo I ddeffro, I fyw mwy I ogynneddu Duw. Ond dyna beth ni'n dyheu amdano. Ac oedd mor hwydd yn diwedd, ni fod yn ddigon cyffyrddus, I gario ymlaen gyda'n bywydau, ac I gallu mynd gatra, wel dyna fe, stym gormod o ddisgwyliadau arna. Dwi ddim yn mynd I bod ni newid rhyw lawer, ond dyma be mae presenoldeb Crist wastad yn ei wneud. Mae e'n newid bywydau, nid dim ond y digred, ond y saint hefyd. Mae'n deffro'r saint. A dyma fath o ddiwrnod sydd o'n blaenau ni fan hyn. Diwrnod lle mae presenoldeb Crist wir yn dyrchafu ddiwdod. Mae'n wir. Mae'r holl ddiwrnod yn dyrchafu fe fel mab Duw. Mae'n dilyn yn reit agos i'r bregeth ar y mynydd. A gellir dweud, ni lefarodd neb erioed fel yr Iesu. Ni bregethodd neb erioed fel yr Iesu. A ni chefir unrhyw bregeth erioed fel y bregeth ar y mynydd. Ond hefyd, fel y gwelwyd yma, yn dilyn y bregeth, y gweithredoedd am nath yr Iesu, ni welwyd erioed unrhyw weithred tebyg i'r rhain chwaith.
Felly addas oedd gweld gweithredoedd fel rhain yn dilyn pregeth fel y bregeth ar y mynydd. Ac mae'r cyfan yn pwyntio at y ffaith mae mab Duw oedd o'i blaen nhw. Ond dyna beth sy'n mor gyffroes. Mae'r bregeth ar y mynydd newydd cael ei ffregethu ac yn dilyn hynny mae'r gweithredoedd anhygoel. Mae'r benod yma'n anhygoel. Ond mae'r diwrnod yma ni'n edrych yno yn un bendithiol tu hwnt. Ni'n gweld trigaredd, Crist ei ofal, ei nerth. Yn y benod mae'n disgrifio iddo glywed cri yr un gwahanglwyfus. Yna dywedwyd wrtho am gyflwr gwas y cynwriad ac mae'n ymateb i'r hyn mae rhywun yn dweud wrtho. Mae wedi clywed un claf, y gwahanglwyfus, yn galw. Mae un arall yn dod lan at ac yn dweud am ei was. Ac yna mae'n gweld i mam yng nghyfred Pedr mewn cyflwr trienus a mae'n iachau nhw gyd. Mae'n benod a mae'n mwy o wirthiau ar ddiwedd y benod. Mae'n benod anhygoel a mae'r diwrnod i ni'n mynd i edrych yno. Mor gyffroes. Dychmygwch siliau felly. Dychmygwch sil lle bod ni'n clywed am rywun yn dod i gredu bob sil. Dychmygwch, mae'n anodd dychmygu yn dweud. Byddai'r rhaid oedd fod felly bron iawn, ddim yn bell i ffwrdd, bydd rhaid fod ar y we, achos sneb yn trafferthu ddod i'r oedfa bellach, nag oes? Dyw'r Cymraeg yn ein dinas ni, dwi'n eisiau dod, a chi'n meddwl, mae'r rhaid i ryw werth ddigwydd, mae'r rhaid iddo ddigwydd. Unai bod nhw'n gwrando ar y we, neu bod yr ysbryd glân yn dod ac yn arwain nhw i wrando, neu i ddod mewn, neu agor i lle gen nhw rywsyd, achos mae'r sefyllfa mor drienus. Ond dyna beth mae'r gwahaniaeth, mae'r presenoldeb Crist yn ei wneud. Achos does dim rhaid i ni roi allan fyna rhyw bosteri mawr, bod yna rhyw adloniant mawr yn mynd i ddigwydd fan hyn pnawn di sil. Dim rhaid i ni wneud na. I ni eisiau dweud wrth nhw bod yna oed fahon. Ond beth ni yn gwybod yw hyn, yr eiliad mae'r Iesu Grist yn dod lawr, yn nerth yr ysbryd glân. Fe ddaw pobl. A dyna'n gweddi ni, pam yr oedi? Pam nad wyt ti'n dod? Pam ddim yma yng Nghaerdydd? Pam ddim yn y Gogledd? Pam ddim yn y Gorllewin? Pam i ni'n gweld ag ni ddim yn deall, ond i ni'n plygu sofraniaeth Duw, ond i ni'n gwedi, o Dduw graslon, gad i ni cael sil fel hwn. Gad i ni cael sil tebyg i hon. I ni methu perswadio pobl i ddod. Ond mae dy bresenoldeb di yn gallu neud gwirthiau. Ac felly dyma'n gweddi ni, y bydd yr arglwydd yn dod lawr. Ac os nad yma yn gorfforol, yr rhai sy'n gwrando ar y we, bod yna rhywun trwy nerth yr ysbryd glân ac arweiniad yr ysbryd yn dod i'w wrando. Wel, yn gyntaf, mae hoffwn ni edrych ar yr hyn yn yr adnodau'r testyn, ni'n mynd i edrych bellach mlaen, ond yn gyntaf ar y claf, mam yng nghyfredd Pedr. Yn ail, y cleifion, mae yna fwy o gleifion. Ac yna'n olaf, dwi eisiau sôn am y groes, achos mae'r holl beth yn pwyntio at y groes. Mae'r sôn am y claf, mae'r wirth gyda claf, mam yng nghyfredd Pedr yn pwyntio at y groes. Mae'r gwirth gyda'r cleifion yn pwyntio at y groes. A mae Mathew yn atgoffa ni rhag ofni ni anghofio. Mae am y groes i ni'n cyfeirio ato. Wel, yn gyntaf, y claf, adnod 14-15, a phan ddaeth yr Iesu di Pedr, efe a welodd ei chwegr ef yn gorwedd, ac yn glaf o'r cryd, ac efe a gyffyrddodd ei llaw hi, a'r cryd a'i gadawodd hi, a hi a gododd ac a wasanaethodd arnynt. Nawr am ddarlun hyfryd, sydd o'n blaen ni. Ni ddim eisiau, ni'n sôn am glaf, ni ddim eisiau pwysleisio yr holl beth yma a bod yr arglwydd yn gallu iachau. Wrth gwrs ni'n credu bod yr arglwydd yn gallu iachau, mae wedi iachau. A dyn ni'n credu bod yr arglwydd yn gallu iachau heddi, wrth gwrs ni'n credu os yw e'n ôl i ewyllus ef. Mae'r arglwydd yn gallu gorchymyn i unrhyw beth i ddifle. Ni'n credu yna, ond mae yn ôl i ewyllus ef, ni ddim yn gallu gwneud a clic o'r bus a dweud dyma be'n mynd i ddigwydd ac ar ôl gweddio mae'n mynd i ddigwydd, ond pa mae'r arglwydd ar waith a mae mynnu hynny ddigwydd, mae e'n gallu digwydd. Ond mae'n dibynnu beth yw i wyllus ef, ond ni'n gallu dweud fan hyn yn sicr, fe gafodd y wraig yma, mam yng nghyfredd Pedr, ei hachau. Yr oedd Pedr ar y pryd yn byw gyda yng Nghapernaum. Yr oedd na deulu bach yno. Pedr a'i wraig, a'i fam yng nghyfredd, a'i frawd, Andreas, a Sabath oedd hi, ac yr oedd yn dilyn yr oedfa. Mae'n mor gyffroes yn dweud. Mae fel bore yma'n dod i capel a ni'n mynd nôl ac a cino.
Dyna beth ni'n sôn amdano. A galle wedi bod yr Iesu yn mynd yn ôl, achos oedd na oedfa wedi bod, yr oedd yn y synagog, ac o'n nhw wedi bod na, a mae Pedr yn ei gatref, yn mynd nôl at ei wraig, a mae'r fam yng Nghyfrydd oedd hir i sal i fynd. Andreas ei frawd yn byw gyda nhw hefyd, i ni'n gwybod nawr, Marc 1, adnod 29, ac yn y man wedi dyn fyned allan o'r synagog, hwy a eithant i di Seimon ac Andreas gydag Iago ac Ioan. Nawr ni'n gwybod pam, i fe cunodd e. Siwr o fod, byddwn ni'n tybio bod nhw wedi dangos lletygarwch. Ar ôl y cwrdd, yn mynd gatre. Ond mae rhywbeth cyffredin i ni'n gallu deall. Mae'n debygol mae rhywbeth felly. Falle oedd o mynd am baned neu rhywbeth, neu mynd nôl i gwrdd â ffrindiau ar ôl yr oedfa. Neu falle oedd e oherwydd o'n nhw'n gwybod bod mam yng Nghyfrydd Pedr yn sal, ac falle yn gwybod bod yna salwch yn y tŷ, a beth am mynd i fynd a gallu bod o help iddyn nhw a bod o gysur. Pa bynnag un yw e, mae'n rhywbeth cyfarwydd iawn i ni, ond dyw e. Oedfa ar y sil allech chi ddweud, a fe ar ôl yr oedfa, chi'n mynd nôl a dangos lletygarwch i bobl a chi'n cael sgwrs ac yn y blaen. Ond yn yr achos yma, roedd yna un yn y tŷ'n sal ac yn sal iawn yn ôl lyc, ac roedd e'n feddyg. Ac os oedd e'n dweud, oedd e'n ddifrifol, oedd hi'n sal. Lyc 4:38, a phan gyfododd yr Iesu o'r synagog, fe aeth i mewn i di Seimon, ac yr oedd chwegr Seimon yn glaf o gryd blin, a hwy a tolygasant arno dros hi. Mae'n dweud, mae hi'n reit wael. Mae hi a thymheredd uchel. A mae hwn yn ddifrifol, ac yn y dyddiau hynny wrth gwrs, bydda dim y meddyginiaethau sydd gyda ni heddi. A felly maen nhw'n galw ar yr Iesu ddod ati. Nawr, mae yna ddigon yn y benod hon i roi cylondid ar unigolion i alw ar yr Iesu i ddod atynt, a delio a baich ei hyneidiau. Mae yna gymaint yma, does? Mae yna gymaint fan hyn i'n cysuro ni fod yr Iesu yn llawn drigaredd, a i fod yno i wrando ar ein cri. Ond mae hefyd, i ni'n gallu gweld nid yn unig bod yn rhywbeth i ni'n gallu gofyn o ran fi fy hunan, ond i ni'n gallu meddwl i ddod ag anwyliaid at sylw'r Iesu mewn gweddi. Ni'n gallu meddwl amdano nhw, ac wrth gwrs yn gorfforol felly. Fe allwn ni feddwl yn gorfforol o ran afiechydon felly, ond fwy o ran yr enaid hefyd. Yn dod ag anwyliaid, a dweud wrth yr Iesu, dwi'n bryderus am rhai anwyl i mi, aelodau o'r teulu. Meibion, merched, mamau, tadau, be bynnag yw'r berthynas, bod ni'n dod yn o ddiw graslon ter trigar hawr dyn nhw. Maen nhw mewn cyflwr trienus. Mae'n o dywyll arnyn nhw. Ac felly mae yna rhyw galondid fan hyn i ni yn gallu dod â phobl at Dduw. Ac am adnod, am gariad sydd gan yr Iesu, does dim holi yma sut fywyd mae mam yng Nghyfrydd Pedr wedi byw. Dwi'n yn holi am gefndir na dim i felly. Does dim cwestiwn i mae am mynd yn syth ati. Mae'n gweld bod hi mewn angen, ond nid dyna falle allai'r dweud, falle yw'r peth pwysica, yr angen. I ni'n gweld angen rhai sydd yn anwyl i ni, neu yr unigolyn, falle rhywun sy'n gwrando, maen nhw mewn angen. Os ych chi'n teimlo bod angen arno chi, yna does dim lle gwell i droi nag at yr arglwydd Iesu Grist. Adnod 15, ac fe a gyffyrddodd a'i llaw hi, a'r cryd a'i gadawodd hi, a hi a gododd ac a wasanaethodd arnynt. Nawr yn yr achos yma, mae'r Iesu yn cyffwrdd a'i llaw yn unig. Dyna gyd mae'n neud. Mae yna enghreifftiau eraill o Iachau mewn ffyrdd gwahanol gyda'r llyged a'r gles a pob math o bethau. Ond yn yr achos yma, dyma'r dull. Fe nath e gyffwrdd a'i llaw. A tybiwn ni, mae rhywbeth corfforol yw hwnna. Fe fydde mam yng Nghyfrydd Pedr siŵr o gofio gweddill ei bywyd y gyffyrddiad tyner. Tybiwn ni petai nhw wedi galw ar mam yng Nghyfrydd Pedr i roed ei thystiolaeth ar ryw oedfa, diwedd rhyw ddydd, neu falle bod nhw gyd wedi dod, ffrindiau gyd wedi dod i gael cino neu swper, a bod nhw gyd yn eistedd o gwmpas y tân, ac efallai'n dweud, sut est ti i gredu? Ac yna fydde hi'n dweud hyn, neu fydde hi'n dweud, dwi'n cofio cael profiad arbennig o'r Iesu, ond nath e gyffwrdd â fy llaw. Nawr, dyw'r llaw ddim yn bwysig, nag yw e, ond mae'n bwysig i mam yng Nghyfrydd Pedr, achos mae'n rhan o'r stori.
Mae'r un fath a rhywun dweud, es i gredu tra'n y coleg, a falle bod yna rhyw ffrind wedi dod, neu rhyw oedfa arbennig, neu rhyw wac o'n wedi wneud, neu amgylchiadau, a mae'r amgylchiadau yn bwysig I chi. Dyn nhw ddim yn bwysig o ran yr darlun llawn o iachawdwriaeth, ond wrth gwrs mae'n rhan o'r broses o be mae'r arglwydd wedi defnyddio I arwain chi. Ond yn yr achos yma, mae'r cyffyrddiad o'r llaw, a mae'n gyffyrddiad tyner, ond diw e. Siwr fod yn yr un ffordd byddai'r cynwriad yn cofio'r orchymyn o bell. Dychmygwch hwnna. Yr cynwriad yn sefyll yna, yn siarad ar Iesu, a bod yr Iesu'n dweud, mae wedi iachau. O bell, mae wedi rhoi y gorchymyn o bell. A mae wedi dod I gredu o bell. A tybiwn ni, bob tro fydde'r cynwriad yn cofio, tro fydde'r gwas yn cofio, yn siwr o fod byddai'r gwas y cynwriad wedi meddwl, mae hwn yn anhygol, mae'r Iesu wedi fy iachau a dod ddim hyd yn oed, a bydden nhw'n gallu siarad gyda'r cynwriad ac at cofio yr eiliad nes di ddweud oedd yr Iesu fe nath iachau. A mae'n dweud, do, hyn o oriau yn ôl des I well. Mae'n mor gyffroes wrth yn rhoi I tystiolaeth. Ond dyma beth sy'n bwysig, cofio. Yr oedd Iesu Grist yno. Roedd ei nerth ar waith, roedd ei gariad i'w deimlo, a cynlyniad hyn oll oedd iachad, ac fe gadawodd y cryd yn syth. Yn gallu dweud mai gwirth yw e. Sylwch hyn, pan mae un wedi dioddef o salwch a gwres uchel, yn ei siwr fod gyd wedi bod yno. Mae'n cymryd amser i'r nerth y corff ddychwelyd, ond yw e, ar ôl gwres uchel. Pan chi wedi cael rhyw afiechyd, a mae tymheredd arnoch chi, a mae'r tymheredd yn dod lawr, chi ddim yn dod drosto fe'r eiliad na yn gallu cario ymlaen fel ag yr oeddech chi gynt. Mae'r corff yn wan. Am chydig, falle mae'n dibynnu pa mor wael o chi, ond am rai dyddio, ond sylwch, mae hi wrth un syth. Iachad gyflawn yn syth, mae'n teimlo'n well yn syth. Mae'n mynd ati I wasanaethu yn syth, fe gododd I yn syth. A fel arwydd, dim dim ond o iechyd sydd ganddi nawr, ond o ddiolchgarwch, mae'n diolch i'r Iesu, mae'n gwasanaethu arno fe'n syth. Hwna eto yn ddarlun arall, o unrhyw un sydd wedi profi unrhyw beth o ras Duw ar waith yn ei bywydau, unau dod yn Gristion neu fel Cristion. Os y'n ni'n tystio bod ni wedi bod ym mhresenoldeb yr arglwydd, yna fe fydd rheini am fyw I ddiolch iddo. Fe fydd yna. Bydd yn od iawn petai a ddim. Dychmygwch rhywun yn dweud roi tystiolaeth ac yn dweud fel Cristion, deimles I bresenoldeb yr arglwydd, ond gyda llaw, dwi ddim yn mynd dim byd I helpu chi. Pidwch y disgwyl I fi wneud e, doeddech chi'n credu'r fath beth. Na, mae yna rhywbeth pan mae'r arglwydd ar waith. Mae yna wyrth yn digwydd, os yw rhywun yn dod yn Gristion, mae nhw yn gwybod, dwi am fyw I ogoneddu Crist. O, dwi am wneud beth bynnag ti am I fi wneud. Dyna beth sydd yn y llyfr hanes, ni'n gweld gymaint o fe heddi. Ni'n gweld llawer o droedigaethau heddi. Mae'r sefyllfa mor dywyll. Mae mor ddi. Ond dim llawer, ond oedd hon, oedd hi'n sal ac yn syth yr eiliad cyntaf gafodd hi. Fe gododd hi a fe wasanaethodd hi. Pam? Mae eisiau dweud diolch. O, na fydde'r Iesu ar waith yma eto heddi yn ein plith ni. Yn ystod yr oedfa hon, yn ystod y dydd, neu ar ein ffordd adre. Ond ni fydde hwnna'n hyfryd. Ond ydyw e'n mor gyffroes. Meddwl ni'n gallu cael cwrdd ac yna gatra pob yn dod I cael cuno. Fel hwn, fel y sefyllfa yma. A bod yr arglwydd yn gweithio. Falle yn ein cartrefi ni. Tra bod rhaid dod mewn fod yr arglwydd ar waith. Ac yn dod nôl i'r oedfa nesaf. Fod yr arglwydd ar waith. Dyna beth mae presenoldeb Cris yn neud. Dyna beth oedd ar y Sabbath yma. Ar ôl y cwrdd, ar ôl y synagog, Iachau Ioan yn dod gatre gyda Pedr. Sa'n gwybod oedd mam Pedr yno gyda nhw neu o gwmpas y lle, ond byddai wedi bod yn y catre, ac roedd mam yng nghyfryd Pedr yn ddifrifol wael, ac yna nhw'n dod nôl gyda'i gilydd ar ôl yr oedfa. Ond oedd ganddyn nhw bresenoldeb Cris yn yr oedfa ac yn dod nôl, yn doedd? Ac yna mae'r Iesu yn cyffwrdd ei llaw hi a mae'r salwch yn mynd. Mae yna fendith ar yr enaid hefyd, does? Dyma'r darlun fwyaf ni eisiau yw'r fendith ar yr enaid. Mae gyda chi'n symud ymlaen y cleifion. Achos os chi'n edrych ar adnod 16, dyma pa mor gyffroes yw'r
math yma o sabath, o ddwrnod wedi cael ei roed o'r neilltu'r arglwydd. Adnod 16, ac wedi ei hwyrhau hi, felly nawr, mae'n tywyllu nawr, mae'n nos. Hwy a ddygasant at o lawer o rai cythreilig, ac efe fwriodd allan yr ysbrydion a'i air, ac a iachaodd yr holl gleifion. Mae e mor gyffroes yn dweud am ddiwrnod. Dechrau yn hir arglwydd, yn addoli yr arglwydd. A'r Iesu yno gyda nhw'n dod nôl i gatref. Cael cino falle neu dod i ymweld, ni'n mynd gwybod. Gweld mam yng nghyfredd 4 yn sal. Iesu, maen nhw'n galw arno fe, tyr di weld ti. Mae'n rhoi ei llaw arni, a mae'n gwella'n syth, a mae'n mynd ati'n syth i wasanaethu. Mae pobl yn cael clywed am y pethau yma, ac maen nhw'n tyrru at yr Iesu. Dyna, wrth gwrs, ni eisiau rhoi cerdi allan i wahodd pobl i'r noson y gyrolau. Ni eisiau hysbysebu bod cwrdd yn ni, ond ni'n gwybod hyn, dwi'n mynd i wneud dim gwahaniaeth nag yw. Yn sofraniaeth Dyw, falle wneud e ddefnyddio'r cerdyn, ond beth ni'n gwybod, tu nôl y garden yw sofraniaeth Dyw. Nid y cerdyn. I ni eisiau byw ein bywyd, a dyna'r math gorau o efengylu. Y math gorau o efengylu yw, ni'n clywed lot am dulliau gwahanol efengylu, ac eto gyd, licen ni clywed oedfa sydd yn sôn, sancteiddrwydd yw'r efengylu gorau, bywyd o dywioldeb fel Iesu Grist yw'r efengylu gorau. Ni cael dadl gyda rwy'n am greadigaeth, ond i ddangos ydyn nhw'n gras ar waith, a Crist yn tywynnu allan o'ch person chi. A bod chi'n cyflwyno Crist, dyna yw efengylu. Ond ni'n gwybod, hyd yn oed tu nôl hwnna, tu nôl yr unigolyn mwyaf sanctaidd oll, os nad yw'r ysbryd glân ar waith, dwi'n mynd i cael effaith ar neb. Ond beth ni yn gwybod fel ffaith, sydd heb unrhyw amheuaeth, pa mae Crist yno, mae e'n gwneud gwirthiau, mae e'n trawsnewid bywydau, mae'n gallu gwneud rhyfeddodau, a dyma i chi sabath i'w gofio. Oedfa yn y synagog yn dod nôl Iesu, Iago, Ioan, gyda Pedr, a'i wraig, a'i fam yng nghyfred. Mae yna wyrth yn digwydd, mae'n gwely Iachau'n llwy, a mae pobl yn clywed, a maen nhw'n tyrru, ac wedi ei hwyrhau hi, hwy a ddygasant at o lawer o rai cythreilig, ac a fwriodd allan yr ysbrydion a'i air, ac a iachaodd yr holl gleifion. Mae hwn mor gyffroes. Dyma yw presenoldeb Dyw. Does dim modd smalio hwn. Allwch chi dod â band mewn. Allwch chi diffodd y goleuadau. Allwch chi dod â cynwyllau mewn os chi moyn. Allwch chi dod â llon lle o pizzas a pob math o fwydydd mwyaf sblennydd posib. Dyw e ddim yn mynd i fod yn ddigon i ddenu neb mewn i geisio Crist. Ond pa mae bresenoldeb yno. Ac dyna beth i ni fod i weddio amdano. Ysbryd sanctaidd tyr di lawr. Ond am ddiwrnod, o amddyddiau felly eto, yr Iesu'n iachau, ac yna mwy a mwy yn dod wrth weld a chlywed am yr hyn sydd wedi digwydd, ac ar ddiwedd y saboth yn barod yr un glwyfus wedi iachau gwas y cynwriad hefyd, ac yna mam yng nghyfredd 4, fe glywodd y bobl a fe ledeinodd y newyddion. Mae'n gwybod beth ni'n clywed newyddion felly eto heddi. Mae'n bosib, ni'n gallu clywed yn gynt na pryd hynny, a fe ledeinodd y newyddion yn gloi pryd ni. Dychmygwch beth awn ni'n cael clywed am y saint sydd yn ymgynnull yn Ngogledd Cymru. A bod yna rhywun yn ffonio falle ac yn dweud, yr oedd presenoldeb Crist gyda ni heddi. Neu rhywun o'r gorllewin, neu yn y cymoedd, ni'n abod rhain dydyn ni. Capeli bach. Ni wedi bod gyda nhw. Yn ffyddlon, a bod nhw'n dweud, fe ddeithon nhw, ond o'n nhw'n ymwybodol o bresenoldeb o'r dechrau, cyn dod hyd yn oed. Ac fe ddath yr arglwydd lawr. A fe weithiodd e. Yn ein bywydau ni, falle yn rhai oedd yn eistedd na ddim yn credu hyd yn oed. Di bydd rhywun yn dweud, yr oedd gen i blentyn, mab neu ferch, neu fam neu dad, a fe ddeithon nhw, neu fe ddeithon nhw rando, ac fe oedd presenoldeb Crist yn llenwi'r stafell, mae'n gallu digwydd yn diwedd gyda'r we, falle bod y cyfrifiadur mlaen, ac mae presenoldeb Crist yn llenwi'r stafell, y lolfa neu le bynnag yw e. A bydd un yn dod, os yw presenoldeb Crist yno, mae'n gallu gwneud gwirthiau yn diwedd.
Ac yna ni'n gweld i'r Iesu a chai pob math o rai yn dioddef o bob math o afiechydon. Rhaid yn ddylanwad cythreiliaid. Mae'n erchill yn diwedd. Ac yn ôl beth o'n i'n deall, ni'n gweld bod lot o enghreifftiau hyn, a falle bod yr arglwydd yn ei sofraniaeth wedi caniatáu hyn i fod yn fwy amlwg, achos oedd Crist yn do'n taflu allan cythreiliaid. A bob tro oedd yn taflu allan cythrael, oedd yn pwyntio at y ffaith mai fe oedd mab Duw. Felly mae yna sawl achlysur o hyn yn digwydd yn yr ysgrythur. Ni'n fwy gyfarwydd â'r pryd hynny nag i ni heddiw. Mae'n dal yn digwydd, ond oedd e mor gyffredin pryd ni, ac efallai yn sofraniaeth Duw, yr oedd wedi gweld, a dyma ffordd y bydd Crist yn pwyntio at y ffaith, fi yw'r Meseia. Dwi'n taflu allan cythreiliad am sefyllfa erchill i fod ynddo. Ysbrydion drwg yn cymryd drosodd. Ond dim ond dweud y gair oedd rhaid i'r Iesu wneud. Ac nhw'n mynd, ac am rhyddhad, i'r eneidiau hynny oedd dan ddylanwad cythreiliaid. Achos sylwch hwn, ac a iachauodd yr holl gleifion. Pob un. Mae hwnna'n golygu, llai'n gweld unrhyw ffordd arall o ddarllen hwnna, does dim un heb iachau. Doedd dim un yn cael trafferth a chythrael oddi ar hynny. Fe ddeliodd Crist yn llwyr a phob un o'n nhw. A dim un o'n yn siomedig, dim un o'n yn meddwl yna gormod o bobl yma. Ond ydyw yn llenwi ni a gobaith ac a hyder, mae'r arglwydd yn abal i ddelio a phob problem, phob afiechyd a phob argyfwng. Ni'n gwybod hynny, os yw yn i'w wyllus o ran yn gorfforol, ni ddim yn canolbwyntio ar yr elfen corfforol, ond yn sicr i ni'n credu y mae'r arglwydd yn gallu achau os yw yn dymuno gwneud hynny. Dwi ddim yn digwydd drwy ddidraw, mae yn digwydd ac wedi digwydd. Ond beth i ni yn dweud yw hyn yw'r anghenion yr enaid, a gwynebu tragwyddoldeb a cholledigaeth, a heddwch a Duw y materion pwysicaf oll, llawer mwy pwysig na'r corff, a cami o amser i dragwyddoldeb, y mae'r Iesu yn abal i ddelio a phob math o argyfwng. Gai ofyn, oes yna rai sydd yn meddwl bod eu sefyllfa nhw yn unigryw? Siŵr o fod, achos i ni gyd yn unigryw. A mae problem bob un o'n ni wastad yn unigryw yn diwedd, ond sylwch hwn ac a iachauodd yr holl gleifion. Felly mae hwnna'n golygu pob un unigryw oedd yno. Fe nath yr Iesu delio nhw. O fe Satan wrthi'n ceisio eich perswadio. Na all yr Iesu delio a'ch problem chi. Siwr o fod, fydd hwnna'n digwydd achos dyna fel mae o wastad. Fydd e'n dweud, fedrai ddim delio â chi, fydd o'ch chi'n dweud wrth eich hunan. Fydd yr Iesu ddim yn gallu delio â chi. Fydd Satan yn dweud, mae'ch problem chi yn wahanol i bawb arall. Yr Iesu a iachauodd yr holl gleifion. Bydd rhai meddwl fod y pechodau maen nhw yn eog ohonynt yn rhy dywyll. Dyma i chi'r clasur. Dyma be fydd Satan yn dweud wrth rhai. Ni chi, mae pobl eraill yn mynd i cael maddeuant. O ie, mae'r Beibl yn dweud fydd yr Iesu maddau pechodau pob un yn delio ar afiechyd o angeiol o bechod i bawb arall. Ond nid i chi, achos i chi'n wahanol. I chi di gwneud pethau mor dywyll. Mae colonnau chi'n rhy galed. Mae'ch anghyrydyniad chi wedi bod yn rhy gadarn. Chi wedi bod yn rhy hir mewn anghyrydyniad. Gafoch chi'ch magu ar aelwyd Gristnogol. Fe ddysgoch chi'r adnodau yn yr ysgol Sul. Fe wnaethoch chi broffesi dynod ac yna troi cefn yn llwyr ar yr holl beth. Ac nawr chi wedi mynd i'r byd. Chi wedi profi pob math o bechod i'r byd ac wedi mwynhau ac wedi codi dwrn at Duw. Pa hawl sydd â chi i ofyn am faddeuant gan Iesu Grist? A fydd Satan yn dweud, i ti yn unigryw. Ond dyma beth dwi ddim yn deall yw sut i chi gallu credu'r fath ddwli a fath gelwyd, achos dyma be mae'r Iesu'n dweud, ac a iachauodd yr holl gleifion. Yn sicr bydd yr rhai sydd wedi magu ar aelwyd Gristnogol a dan gliw ar y fengil, trwy plentyndod a'i harddegau, yr rhai sydd wedi codi pac, fydd reina'n gallu dadle pob math o ddadleuon. Ond dyma beth sy'n mor gyffroes, beth bynnag eich cefndir, os ych chi wedi cael eich magu ar aelwyd Gristnogol, neu wedi cael eich magu ar aelwyd heb Grist, heb grefydd, heb foesau, llawn trais falle. Rhai wedi bod yn cartrefi ddigon neis, rhai cartrefi ddim yn neis o gwbl.
Ac byddwch chi'n dychryn yn agor y drws am i mewn iddynt ac yn gweld beth sy'n mynd ymlaen yna. A falle byddwch chi'n meddwl, na, maen nhw wedi bod mewn pethau, wedi gweld pethau. Dim byd o'r fath. Dwi ddim yn ymwybodol o unrhyw adnod yn y Beibl sydd yn dweud, na fedrwch chi ddod, ydych chi ddim yn dod mewn i unrhyw gategori felly. Mae'r Iesu'n dweud a iachawd yr holl gleifion, am ddiwrnod, am noson, am gyffro, am ddechrau dydd, mae hwnna'n llawn cyffro. Mae'r bregeth a'r mynydd ddim yn hir wedi bod. Nawr am sabath, am gyfarfod yr Iesu gyda nhw, nôl i dîm am ynghyfryd Pedr, y gwirthiau sy'n barod wedi digwydd ac nawr, y noson yn hwyrhau. Mae'r cyffro'n cynyddu. Chi ddychmygu diwygiadau ac ar y sil, presenoldeb Duw ar waith yn y bore. Lle chi ddychmygu beth oedd y fel ebyn y nos? Presenoldeb Duw mor real, o'ch chi'n gallu cyffwrdd e bron iawn. O am ddyddiau felly. Dyma beth sydd o'n blaenau ni. O am broblemau sydd o fewn cymdeithas. Mae'n dychryn chi am beth waith yn diwedd. Am dywyllwch. Am bechodau o bob math. Cymaint o bechodau nad ydyn ni'n gwybod sydd yn bosib ei gwneud hyd yn oed. Yn aml dwi'n meddwl, petai diwygiad yn dod, a petai rhywun yn dod lan yn gofyn am gair o gyngor a chi'n clywed pethau mwyaf erchyll sydd wedi digwydd. A meddwl, sut i chi'n helpu rheina? Chi'n gallu pwyntio at Grist, ond cymryd bod nhw wedi dod i gredu. Mae yna pob math o broblemau yn does? Pob math o bechodau. Ond mae'r cysur o'r mwyaf yn hyn. Pan mae'r Iesu'n bresennol, pan fod ar waith, mae'n gallu iachau, mae'n gallu trawsnewid enaid yn y fan a'r lle, mae'n gallu delio o'r pechodau yna. Mae'n hoelio nhw i'w groesau, dyna'r ateb. Bydd y bobl yn dod mewn, dwi ddim yn gallu maddau fy hunan. A maen nhw'n gallu ymdopyd o fe, maen nhw'n dweud hyn, mae'r Iesu'n maddau, mae'r Iesu'n golchi chi'n lan, mae'n hoelio'ch pechod i'r groes, dyna'r cyffro, mae'n delio â pob un o'r cleifion. Ac felly, beth ni fod i'n ei dewch ato felly? Dyma beth i ni'n pledio da chi. I ni'n pledio chi ddod at Grist. Does dim lle gwell i fynd ato. Mae'n abal, mae'n barod i ddelio â chi eich problemau unigryw chi. Dyna beth yw gwirth yr holl beth. Dyna cyffro'r benod yma. Mae'r Iesu yn abal ac yn barod ac yn ewyllysio. Mae'n galw arnoch chi, dewch ato fi, chi sy'n flinderog ac yn llwythog. Chi sy'n poeni, chi sydd yn teimlo'n drist, chi sydd ddim yn gwybod beth yw'ch gobaith, pa obaith sydd â chi. Dewch ato, mae wedi addo delio da chi. Mae wedi addo peidio troi neb i ffwrdd. Wel, i orffen yn drydydd y groes. Adnod 17. Felly ni wedi gweld adnod 14 ac 15. Ar ddiwedd yr oedfa yn dod nôl dangos lletygarwch ac yn y catref. Yr oedd yr Iesu wedi gwneud gwirth. Yna pobl cael clywed am y peth. Maen nhw'n tyrru ato. Cleifion, cythreiliaid, a mae'n delio ar cyfan. A mae Mathew am bwysleisio hwn. Ond dyma'r problem sydd yn ni heddi. I ni'n anghofio pwysleisio. Mae hwn sydd yn hopeth. Hwn yw'r peth pwysicaf oll. Dyma beth mae Mathew'n dweud. Fel y cyflawnyd yr hyn a ddywedasid trwy Eseias y proffwyd gan ddywedyd, fe a gymerodd ein gwendid ni ac a ddig ein clefydau. Ac am beth mae Eseia'n sôn yn Eseia 53. Dim byd arall ond y groes. Ac felly pan oedd yr Iesu'n iachau gwas y cynwriad, pan oedd yn iachau y gwahan glwyfus, pan oedd yn iachau y mam ynghyfryd Pedr, oedd yn meddwl am y groes, roedd hwn yn holl rhan o'i ddioddefiadau fe. Mae'n pwyntio at y groes, mae'n dioddef ar y fan ar pryd. Wrth iddo fe iachau, mae'n mynd trwy'r broses. Dyma rhan o'i ddarostyngiad, dyma rhan o'i ddioddef fe ar y groes. Mae'r holl beth, mae'n pwyntio at y groes. Mae Eseia wedi dweud, fe fydd yr Iesu'n dod, ac fe fydd yn cymryd ein gwendid ni, ac a ddig ein clefydau. Dwi'n am yn golygu os oedd anwyd ar rywun bod e'n mynd i cael yr anwyd. Wrth gwrs dwi'n yn golygu yna. Mae'n rhywbeth llawer fwy dwys yna. Fel bethau y digwyddiadau sydd wedi cael ei adrodd yn barod ddim yn ddigon. Mae Mathew fan hyn. Mae'n cadarnhau yr hyn oll
drwy ddweud mae cyflawniad proffwyd Eseia oedd e. Bob tro mae cyflawniad proffedoliaeth, ond nid yw e, be mae'n neud? Beth mae cyflawniad proffedoliaeth Hen Testament yn ei wneud bob tro? Dyma be mae'n neud. Mae e'n pwysleisio mae Iesu Grist yw mab Duw. Mae'n pwysleisio mae Duw yw e. Mae e'n pwysleisio ei fawredd e. Mae'n dyrchafu Crist. Bob proffedoliaeth, yr un lleiaf oll i'r un mwyaf oll. Yr un yn sôn am yr asyn, hyd yn oed, yn sôn am yr ystafell, be bynnag yw e. Mae pob un yn dyrchafu Crist. Ond mae e hefyd yn pwyntio at y groes. Ond nid dyma sydd yn rhaid i ni wneud gymaint a sydd yn bosib pwyntio at Iesu Grist a'i groes. Dyma yw ateb i anghenion e neidiau pob un, croes Iesu Grist. Drwy gydol gweinidogedd Iesu Grist, yr oedd yn dangos ei ddioddefaint dirprwyol, yn ein lle ni, drostom ni. Fe ddarystyngodd ei hun wrth adael y nef ein mwyn ni. Fe gafodd ei eni yn faban bach ein mwyn ni am ddarystyngiad. Ac wrth iddo fynd ati yn ei weinidogaeth yn dysgu pobl a chael ei wrthod, yn cael ei gysau am ddioddef, mae hwnna'n rhan o'i ddioddefiadau fe, yn cael ei wrthod gan yr Iddewon, yn cael ei gysau, yn cael ei boeri, cael ei boenydio. Mae hwnna'n oll yn rhan o'i ddioddefiadau fe, i gyd yn arwain at y pinnacle, at y groes. Dyma o'i dioddefiadau Crist yn dod lawr fel dyn, a'r cyfan fy mwyn ni a chi. Ond yna wrth Iachau, chi'n gweld ei gonsern, ei ofal. Fe a gymerodd ein gwendid ni ac a ddig ein clefydau. Doedd mae'n golygu o gael y cryd, neu ddioddef o'r parlus, neu cael salwch fel yr un gwahan glwyfus. Ond be mae'n dweud, mae'n cymryd arno hi'n pechod gwreiddiol sydd yn achosi'r afiechydon yma. Ond nid yw'n wir? Pechod gwreiddiol dath yr afiechydon yma mewn i'r byd oherwydd pechod Addag Efa. A mae pob un o'n ni wedi cael ein genu'n bechaduriaid. I ni ddim yn pechu ac felly'n dod yn bechaduriaid. I ni'n cael ein genu'n bechaduriaid ac felly'n pechu. Felly, does dim eisiau ni ganolbwyntio yn ormodol ar y funud yma gyda'r pechodau penodol. Mae hwnna'n bwysig, ond mae'r broblem anferth sydd yn nid yn unig be ni wedi wneud a'i ddweud yn anghywir, ond y ffaith fy mod i'n bechadur, fel mae'r ymwneud dweud, pechadur yw fy enw. Dyna beth ydw i. A fe ddath yr holl afiechydon corfforol oherwydd pechod, ond hefyd yr afiechyd angeuol i'r enaid. Oherwydd pechod, mae'r enaid yn farw, yn ysbrydol, ac yn mynd i farw'n dragwyddo. Fe gymerodd ein gwendid ni ac a ddig ein clyfydau. Hyd yn oed wrth Iachau, yr oedd yr Iesu'n pwyntio at y groes. At y dioddef mwyaf erchill byddai yr Iesu yn ei ddioddef trosom ni, yn ein lle ni, yno ar y groes. Cyn hynny yn ei weinidogaeth yn yr Iachau, yr oedd yr holl beth yn pwyntio, a dyma yw canlyniad pechod, ond mae'n pwyntio at yr iachad fwyaf oll sydd yn mynd i ddigwydd, at y groes. Ac yno ar y groes, mae'n cymryd ein camweddau ni, ein gwendidau ni'n pechodau ni, cymerodd e'r gosb am y cyfan. Mae Duw y Tad yn cosbi'r Iesu am bob un ohonom sy'n blant iddo. Am bob pechod penodol ac am bob ffaith ein bod ni'n bechaduriaid. Mae'r Iesu yn cael ei gosbi, gyfwerth ac uffer ni bob un o'i blant. Mae hwnna tu hwnt i unrhyw beth fedrwn ni ddeall. Mae uffer ni am un enaid yn ormod i ni feddwl. Ni'n gallu ymdopi gyda meddwl am hwnna. Ond uffer ni yw holl blant. Ac i'r Iesu gael ei gosbi yn ein lle ni oll, fe dalodd Iesu'r pris am pechodau pob un ohonom. Yno ar y groes fe gosbodd y Tad, fe dywallodd ei ddigofaint ar grys yn lle ni, fe ddioddefodd y cyfan yn fy lle fi. Na i ddarllen yr adnodau yma, yn Eseia 53, grandewch. Dyma beth sy'n wir am yr un sydd wedi Iachau mam yng Nghyfryd 4, ond y gyd yn pwyntio at hwn. Adnod 3, dirmygedig o Eseia 53. Dirmygedig yw a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin adolyr, ac yr oedd y megis yn cuddio ein hwynebau oddi wrtho. Dirmygedig oedd, ac ni wnaethom gyfrif ohono, oedd yn ddim byd i ni. Dim yw dim, ond nid yw mor addas.
Pobl yn casau enw, defnyddio ei enw fel rheg. Dim yn trafferthu i ddod i'w dif i'w ddiolch iddo fe am farw ar y groes. Diau, e fe a gymerth ein gwendid ni, ac a ddig ein doluriau. Eto ni a'i cyfrifiasom ef wedi feiddi, ei darog yn ddiw a'i gystuddio, ond e fe archollwyd am ein camweddau ni, neu os ych chi eisiau newid am fy nghamweddau i. E fe addrylliwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigaidd ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef yr iachawyd ni. Hyd yn oed yn gorfforol allech chi ddweud, ond yn sicr yn ysbrydol ac yn dragwyddol. Mae ef yn delio'r cyfan, adnod 6, na ni oll a grwydrosom fel defaid, troes ond bawb i'w ffordd ei hun, a'r arglwydd aroddus arno ef ein hanwiredd ni gyd. E fe a wrthrymwyd, ac e fe a gystuddiwyd, ac nid agorau enau fel oen yr arweinydd efo'r lladdfa, ac fel y tai dafad o flaen yr rhai ei cneifiau, felly nid agorau yntau ei enau. Dyma yr un oedd yn iachau, am waredwr, am gariad, am un i alw arno. Yr oedd y proffwydi yn sôn amdano, yr oedd yr apostolion, y disgyblion, yn sôn amdano fe nath Iesu Grist dod a byw y cyfan. Yr oedd y cyfan yn pwyntio at y groes. Felly dewch ato. Dewch ato, galwch arno. Nid oes neb arall gall ddelio a'n hargyfwng ac argyfwng a nwyliaid am gysur. Dyma gysur. Mae'n bod fel o wahoddiad i ni, i chi'n bersonol, os i chi mewn argyfwng, os i chi heb ddod at Gris eto, mae'n alwad arnoch chi ddod at Gris trai fod yn agos. Mae'n fath o gwahoddiad i ni fel ei blantau, fel y saint, fel y rhai sydd wedi bod at droed y groes, i ddod a gweddio o ddiw graston, gweithio ar anwyliaid sy'n geni, sydd yn bell ohono ti, agor llygaid i heneidiau yn weld ei hangen am Grist. Maen nhw mewn argyfwng, dyn nhw ddim yn gwybod bod nhw mewn argyfwng, dyn nhw ddim yn gwybod bod nhw'n sal yn angeo o tyrd arwain nhw at y groes. Achos pan mae hwnna'n digwydd, a pan mae'r Iesu'n dod, a pan ddaeth yr Iesu i di Pedr, e fe awelodd ei chwegr ef yn gorwedd, ac yn glaf o'r cryd, ac e fe gyffyrddodd a'i llawi, a'r cryd a'i gadawodd hi, ac hi agododd, ac a wasanaethodd arnynt, ac wedi hwyrhau, dyma i chi gyffron y nos, hwy a ddygasant at y lawer o rai cythreilig, ac e fe fwrydd allan yr ysbrydion a'i air, ac a iachad yr holl gleifion. Fel, a dyma pam, fel y cyflawnyd yr hyn a ddywedasid trwy Eseas y proffwyd, gan ddywedyd, e fe a gymerodd ein gwendid ni ac a ddig ein clefydau. Gadewch i ni weddio. O Dduw, ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Ni yn diolch i ti am dy addewidion ac am y nerth sydd yn mhresenoldeb yr arglwydd Iesu Grist. Y nerth sydd pan mae'r ysbryd glân ar waith. Ac felly o Dduw, ni yn gofyn y byddi ti yn gweld yn iawn i ddod lawr yn nerth yr ysbryd glân unwaith eto. A byddwn ni'n cael gweld digwyddiadau fel hyn yn digwydd eto, a bydd y neidiau yn dod o dywyllwch i oleuni, ac yn dod yn syth i ddiolch i ti, i wasanaethu, i fyw i dogoneddu di a thfwynhau. Tyrd, gweithio ni'n plith, cadwa ni'n drwg i ffwrdd, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. I orffen gadewch i ni ganu Emynau 266, dyro i ni weld o'r newydd mai ti arglwydd yw ein rhan, aid dy bresenoldeb hyfryd gyda ddweision i bob man. Tyrd i lawr, arglwydd mawr, rhod y fendith yma'n nawr. 266 gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ydi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.